Oke, sayo ka baco lagu nan iko. Kalau yo survei tu agak agiahnyo, Lucy, agiah nomor WA, bia pai mangopi ka situ bisuak. Up, Bang Zul. Ah, saniaik bana Bang Zul jo kami sayo. Nan Bang Zul taragak pulo mangopi ka rumah Lucy. Cuman rumah tampak jangan tatahu. Pasan Bang Zul supayo kini papanjang lagu nan iko dulu. Sabanta, DJ. Kalau dek Datuak Rajo Mudo lain pulo. Kalau mangopi di rumah jando tu mangopi, wah, mangopi di rumah jando tu. Mungkin sudah mangopi tu jalan ndak tantu lai. Pasan Datuak Rajo Mudo. Ya, jalan pulang ndak tahu lai ya. Mangopi apo mangopi ka Datuak? Banyak lagu nanti. Dah buliah, oh. Dari Dazul. Jan satalian baconyo, Bunda. Iyo, jan mangopi ya, kopi ka. Kopi kawa daun. Pamanyak lagu nan iko dulu. Sampai mana ka bunyi ya? Eh, Jokowi, dalam lah duduak Jokowi ya. Sabanta dulu dari Bang Zul. Kalau tipak diri Datuak asa tabalintang lalu, tabujua lalu tabalintang patah, suntiah sakali ka puncak sayang. Kalau dek kami sayo, iyo sabana iyo ko diak ya. Cuman pasan ka Datuak Rajo Mudo lai dak baumpamo kato Datuak Rajo Mudo tadi, ampek tigo samalam kini. Itu nomor suai. Dari Putiah Sakuak, babeda saketek. Dek Datuak Rajo Mudo, tabujua lalu tabalintang patah. Dek Putiah, tabujua lalu tabalintang masuak, eh. Masuak Pak Eko, lanjut. Om DJ. Kami sayo. Tanyo kami saiyo ka bakeh Datuak Rajo Mudo, Bang Zul, Daben, Selatan Pitra jo kakawan, tabujua lalu tabalintang masuak, masuak ka ma tu, eh? Bajaleh-jaleh lah samalam kini, ya. Oh, Pak Wo tukang carano. Kalau tabujua tu mati nyo. Kalau tabalintang masuak aia lo mah, ya. Bakubuakan, nah, tu jaleh mah, ya. Banyak lagu dari keluarga, ya. Astagfirullahalazim. Nampaknyo Datuak Rajo Mudo jo Pagoro Aia Putiah ko ndak pernah sapaham doh. Dek Aia Putiah, tu jo mati tu bakubuan. Kalau dek Datuak indak doh, yo, katiko iduik bakubuan lah mati yo, bakubuan lah yo. Panjang lagu nan iko dulu yo. Rusuah ati Bang Zul mandanga tadi, kandak kambang sayo lalu si Yaki. Rusuah ati Bang Zul tadi. Bang Zul lain pulo ko. Kalau dek Bang Zul, yo acok mati, tapi mati tagak nan acok. Lah mati tagak je lah yo. Adeh. Banyak lagi nanti dulu. Ayam beb dan naiseng je, Beb. Pak Wo, lain dek Datuak, ayo ndak sapaham jo Bang Zul, kalau Datuak ndak ado main mati-mati dek, iduik taruih. Iyo. Ah, kami sayang. Iyo, balain Bang Zul jo kami sayo, dek Bang Zul mati tagak, dek kami mati takulai, yo. Barati iyo dek Datuak Rajo Mudo nan cocok jo Lucy. Dek Lucy, katiko iduik bagai lah mati, yo. Pakai lah, yo. Iyo lah, Ustaz. Lagu Rusiah patut taibo malam ini. Iyo, kalau ndak tantu, kalau si sabuik lai, katidiang saji ko lah niak lai urang labuah, urang Sungai Jambu ko, yo. Tunggu sabanta lo kami sayo dari Aia Putiah, yo. Ah, rumik nah kalau si sabuik, sabuik je lah. Nenek mati-mati duit lah dah, yo. Sudah tu naiak katidiang saji ko, yo. Iyo, nak. Nenek mati-mati duit. Taruih lah, Reza. Cuma pasan ka Lucy. Kalau model tadi ndak masuak ka Datuak Rajo Mudo tu. Nenek mati iduik. Kalau dek Datuak Rajo Mudo iduik tadi. Pak Wo ais. Dek Pak Wo mati-mati cabuik lah, yo. Indak nambah lagi, gurau salasai. Kami saiyo tolong dangakan. Lain panyakik tibo di denai, katuju nan mati di tapak tangan. Lain panyakik tibo di denai, katuju nan mati di tapak tangan. Iyo, baiklah, Mak Batu, terus salah banyak pengalaman. Kata rasa mau kuliah, kita rasa mau berlaku. Tentu kita masih banyak aja lagi. Ya, DJ, kita tinggalkan lagu nan iko, kita aja ka berikutnya, Pagurau Balai Batu, Bang. Iyo, ka Ombak Puruih lagu tu lenongkan, naiak Yanti dulu, tikam dek Reza, Lucy, sarato Asnita sampai Manakau Jaya. Bang Zul manampang lewat. Reza, kamu kejam. Pancakik anak, pembunuhan, eh. Pembunuh berdarah dingin, eh. Iyo, ka Ombak Purih. Yanti, tolong tunjuakan ka DJ kito Ombak Purih.